Jaga jumi ba mane jumi ekko manuj gele tara gorot, otiti ekko jeye. Otiti bo jeinei je tara ekko amolo ekko gurinei pagei dinei mor. Iyeni bekkani mor, bekkune mor, iyen bekkan mor. Hintu morode sola ekkano noi. Tor. Te thik senokke olode, tumi olode ei je jaga, ghor, bari, dhon sompotti, tumi sini pele jeba. Dhon sompotti lobh gurinei, tahole gurinei. Tahole ei je dhon sompotti ani olode tumi mole nije no pariba. Ekmatro debode hi pap ar punyo gani. Se punyo juni pap juni bej ole mane olode norogot poron noi, 84 norok, ha, preto kule, hino kule jan. Tahole sene olode juni punyo gani juni bej guri nije palle, tahole tomar olode sekke olode sorgo nirbanot gomon gotte konodin somoy no lage, tumi jei pariba. Tahole senette olode punyo gani olode tumi ei je olode dhormo onusthanot ujine uji tumi ei je daniyo bostu tubine tumi dan bhokti jagene jage je tumi iyot punyo dan goccho, se jate danani tomar jate phole para. Ei kamona gurinei bekkune jate ei dan gurinei, pani dan, onno dan, bostro dan, dan gurinei, sei sibor dan gurinei, ei je jibot ekkan tumi daniyo bostu dan, tumiyo dan goror, seni dan gurinei jate tomar sorgot, nirbanot, orohotto, onagami, margo phol lab gurinei guri, jate tumi ei ihokalot jate ei je punyo dhonani tubene tube, jate tumi aro poroborti kalot lage parogoi para.